Laithanai shalnai sakang tuyo kwlwgwi bishik naite khaksa umonni cherai bwsa Arisa deborma Thwimani koktama khnabui Arisa debormani Nukhungo Thangwi Cheraini Buma Bupha bai Malaikha amtoli gulakati TWF Tongo Block President Irina Secretary Anjali Parvati khobui Olpi akosong Pulyana jongomo marketini bastoli bisiwo jeng chini buku khoroksa ni bwsaka majaka monotoi jeng khayokjak tongmaya jeng khoroksa bumangoi jeng oro kwbangma rang puisa chubanani bagui hini to phaileya tam hingke jeng bini bwsaka maka chini bwsakani ma tongo aboni bagui jeng belakini khayokjak o bukungno jeng bahaike khoroksa bwsaka majakni jorao jeng bwrwingna yagromoi boi baksa jeng duku progress khaiman boni dukuni lagyo jeng mochaimil khaina jeng boi baksano jese bo duku ngi bwsaka majagainai kosto o tongo am haino jongo wan chogoino jeng hasal gana hanya jotono koyekjona jeng salai thumlai nai jeng o buku bai mala simba naishono mukhang pa nayano kokhan phaisa sayana nai jeng mahake tini phaile jaga jeng gangke am uni samtale bulaga tini ngine phaileyo TWF ni block ni nai ang to block president ta o jaga tongo jotono janje ja pot ganang mangno jeng abono chini bubagara songo dagiwo jekono jagao chini tipra sarok jeng to kori mangno jeng duku biban tamne hinde o wateni jorao jotono nok nukhung kapla nok nukhung bajak bwsaka majak o wateni dartei nyongkhana jeng khakhayo tamne himale watei kwbang phaimani bagui pukhiri rok bo tui bangkha amoni bagini o jengjal langkha o jengjal songo bubagara omhai jorao norok joto jagao no songo basaiji sungno rang puisa hajar ri chubai maina phano norok borokni lagiwo norok tongdeni sungno samani tongo obono sung burini nei chini khayok mani bagai chini sung o bukhungno belai kheno sung joto jaga chubai maya phano je manchak jeng bobai khaka sangre kok sapainani ulotam khlaiman chini neta level chini MDC ketal bo tongo chini MLA tongo borok tam khlaiman abo rok jeng borok bai kok sanai tai borok bo phainai phekena khakhlayo borok bo motamuti joto jaga na active tongo borok khasigi nai tongo haipano chungbo chungbore ni ngai borok no kaisa kok sanai kesanai norok bo jaman chak osarani buma bo phana khaka sangre bahake jeng manai busuk bom haibe chubanai jeng ako bo sanai jaseng baino baide hane ke hane ngano chungo kongno kasanai kalangna mo chungo nong jeng maning khai isor jono je khaiki khaike nang khaka sangai tongni obo jeng ngisi thanga no to jeng tai phirok to mali hai diba abon bagino jeng tini boi baksa tongo je phurpano jeng je nangmani jeng umai rok ni lobio jeng basanai nei ani ko ki samani orono narak siwana jotono hamai masanda Rignai naithok rignai hamjang rongni bagai naithok te quality kaham rignai tabuk hatiwo belei rang klai baino manthugui tongo manthogo yak bai takja rignai chamuthu risa kan boro manthogo katal jorani machine bai takja naithok bumulni paleni rignai tiprasha hukumu mari rangtang surang Chandrahar wakhum toya kharu joto manthogo haike lirida tongsidi tabung nokrungdi kan rubai te kan borok phal nokbai oro wholesale te khusra rignai risabo phaljago manthogo jerok rignai bania khlainai borok o phal noknino rignai risa wholesale tlangai bania bo khlai manai haike lirida tongsidi krungdi nikuma Agartala North Banmalipur near Young's Corner Club West Tripura Mobile number 9862821223 Tekisa kongdung number 878783155/82589191171/8119938 548